ʻaneʻi ko kākou ola, no ʻaneʻi ko kākou pono ʻeā, e nā kūpuna. ʻAʻohe mea nāna e hoʻōni, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi ʻeā, e nā mākua. E nā hoa ʻōpio ʻeā, halu ka pule i Hakalau lā ʻeā. E nā hoa o ka ʻāina, mai hulikua mai iā mākou lā ʻeā. E nā Hawaiʻi, e nā Hawaiʻi. Nane, here we go. No ʻaneʻi ko kākou ola, no ʻaneʻi ko kākou pono ʻeā, e nā kūpuna. ʻAʻohe mea nāna e hoʻōni, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi ʻeā, e nā mākua. E nā hoa ʻōpio ʻeā, halu ka pule i Hakalau lā ʻeā. E ke hoa ē. E nā hoa o ka ʻāina, mai hulikua mai iā mākou lā ʻeā. E nā Hawaiʻi, e nā Hawaiʻi. Hoʻokani ʻai ʻokoʻa. Lelina mau i ke aloha iā ʻoukou makai a pau. I ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ka ʻōlelo Hawaiʻi ke kahua o nā mea a pau, ke kuanaʻike Hawaiʻi. Paʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi, paʻa ke kahua. E ola mau kākou a noke. E nokenoke kākou i ka mea pono ai. No ʻaneʻi ko kākou pono. No ʻaneʻi ko kākou ola. E nā hoa ʻōpio ʻeā, halu ka pule i Hakalau lā ʻeā. E ke hoa ē. E nā hoa o ka ʻāina, mai hulikua mai iā mākou lā ʻeā. E nā Hawaiʻi, e nā Hawaiʻi. Here we go, acapella. No ʻaneʻi ko kākou ola, no ʻaneʻi ko kākou pono ʻeā. E nā kūpuna. ʻAʻohe mea nāna e hoʻōni, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi ʻeā. E nā mākua. E nā hoa ʻōpio ʻeā, halu ka pule i Hakalau lā ʻeā. E ke hoa ē. E nā hoa o ka ʻāina, mai hulikua mai iā mākou lā ʻeā. E nā Hawaiʻi, e nā Hawaiʻi. E like e, ʻoni a paʻa. E nowi e, ʻoni a paʻa. E like e, ʻoni a paʻa. E nowi e, ʻoni a paʻa. ʻOnipaʻa nō, mahalo nui kēia launa ʻana no kēia pukana kūikawā nō o Mele Ma Ka Lihiwai. Iā mākou ko ʻŌiwi TV ma ka lihiwai nei o Kaʻelepulu me kēia mea kipa Hanohano o kēia lā, he mea kūpaʻa i ka ʻōlelo Hawaiʻi, he hoa kamaʻāina no kekahi manawa lōʻihi, a he puʻukani nui o ke kalana e hoʻohanohano ʻia ana ma nā ʻano like ʻole a puni ka honua, a ʻo ke eo ana iā ia o ia mau Grammy kekahi. E ka ʻohana, eia mai ʻo Kalani Peʻa. Aloha mai ke hoa. Oh, pehea? Nani ke hui ʻana. Mahalo nui, mahalo nui kou hōʻea ʻana mai. Eia kākou ma ke kau ʻehā paha o Mele Ma Ka Lihiwai. Mahalo no ke kono ʻana iā ʻoukou. Mahalo nui iā ʻoukou. Ma mua o ka hoʻomau ma ka walaʻau, he noi kēia iā ʻoe e hoʻolauna mai i kēia mau hoa kalana ou. Ma mua o ka hoʻolauna, ke hākilokilo wale nei au i kēlā pua ʻokika, kēlā mea poni, ka helu ʻekahi. Okay. Ua poni ʻia. Aloha kākou, Kalani Peʻa koʻu inoa, a no, no ka moku o Keawe, no Hilo, Paneʻewa, i Kauluanui mai au, noho paʻa ma Wailuku, ma ke awāwa o, um, ma mai Wai Wailuku, ʻike ʻia ʻo Mauna Leo, Mauna Liʻo, a ma Maui, nui a Kama, no Maui mākou kekahi. No laila, pihaʻū me ka hauʻoli e hui pū me ʻoukou i kēia lā. Mahalo nui, Kalani. A laila, ʻae, ʻo wai kēia mau hoa me ʻoe? ʻAe! Kēia kekahi hapalua o ka puʻukani. Okay. No ka mea, hai wau ʻehiku, ʻeono ʻehiku kanaka. Nui ka laʻalā, nui ka poʻe. A nanea pū. ʻAe, eia hoʻi ma ka pila nui ma ʻaneʻi ʻo Mark Watt no Kīhei, Maui. Aloha, Mark. A laila, nā lei Pokipala ma. Ui, aloha, mahalo nui e nā lei. Kēlā leo nahenahe. A no Maui ʻo ia kekahi, a ʻAiaokoa kēia no Maui kekahi. Mahalo, mahalo nui iā ʻoukou kēia kipa ʻana mai, launa ʻana mai i kēia lā. No laila, e Kalani, e walaʻau pōkole kāua no kēlā mele mua āu i hīmeni aku nei, moʻolelo mai no kēlā, ʻano ʻike wau no kēlā mele, akā i mea e kamaʻāina ai nā hoa, e moʻolelo mai, na wai a he aha ka manaʻo o ia mau ʻano? Oh, no ʻaneʻi, ua mamake wau e haku i mau mele e, e, he mau mele pili i ko kākou mau kumu waiwai o ka ʻāina, o ke kanaka, ʻO ka ulu lāʻau paha, ʻo ka wai, ka lihi wai, a kēia mau kumu waiwai pili iā kākou. A lilo kākou i ia mau kumu waiwai no ko kākou ʻāina aloha ʻo Hawaiʻi. Um, ua, ʻo ia ka pōʻaiapili nui o No ʻAneʻi. Uh, mamake wau e noi haʻahaʻa, a ua noi haʻahaʻa wau i ka haku mele ʻo Kumu Kauanoe Kamanā. Um, mai ke kula o Nāwahīokalaniʻōpuʻu. Eō, Nāwahī! Eō, Nāwahī! Ke ʻelemakule nei au. A ua makemake wau e hoʻohanohano iā Iosepa Kahoʻoluhi Nāwahī, nā pukana kekahi, nā haumāna i puka, ʻo wau kekahi, mai ke kula kaiapuni no laila. Mea waiwai ka ʻōlelo Hawaiʻi iaʻu. ʻŌlelo Hawaiʻi kuʻu kaikaina, kuʻu kaikuahine mā. A ua ʻike leʻa wau iā lāua ma ka papahana kaiapuni, kuʻu kaikaina, Kainoa Peʻa ma ka, ma ka Pūnana Leo me, a me Naʻilima mā. E kuʻu kaikuahine Puanani ma ka papa mālaaʻo. Aia wau a, ma ka ʻaoʻao ʻōlelo Pelekānia ma Keaukaha Elementary. Okay, okay. And ua, aia wau ma ka papa ʻekolu ma ia wā. A ua nui ʻino ka ʻiʻini and ʻaʻole o kana mai ke aloha me ka ʻiʻini e hoʻāʻo wale. No laila ua noi wau iā ʻAnakala Pila me ʻAnakē Kauanoe e komo pū ma ka papahana. Ua ʻae lāua. Maikaʻi loa. Ua puka, puka ai, yeah, 201. No laila, ʻelema, ke ʻelemakule nei au. Ke ʻelemakule nei. Kahi mea nui ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mai hele i laila, no ka mea, inā ʻelemakule ʻoe, pehea lā kēia? O mahalo nui iā ʻoe, Kalani, ka hōʻoia i ka mea nui o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻIke mākou, ka poʻe o ka papahana, i kou hāpai mau ʻana I ka mea nui o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka mea nui o ka papahana, a he mea nui kēlā kekahi. No laila, ma ke ʻano he ʻelele nō hoʻi o ka papahana, mamake wau e mahalo iā ʻoe no kēlā. He haʻaheo a he mahalo nui no kāu e hana nei ma nā ʻano like ʻole, no laila, I mua! Kona noke, ʻeā, noke, noke. ʻO ia hoʻi, ʻo ia hoʻi. No laila, me kēlā, he noi kēia iā ʻoe e hoʻolauna i ke, ka mele ao, ke mele ao e hana ana i kēia manawa, a laila, yeah, e mele mai nō ʻoukou. E hoʻolauna i ke mele i nā hoa, a laila mele mai. ʻAe. Eia hoʻi ke mele ʻo Hanalei ka Pili Moe na kuʻu hoa Devin Kamealoha Forrest, a naʻu nō i haku i ke ea o kēia mele no ka nani o Waipā, no ka nani o ia ʻāina ʻo Hanalei, ke hoʻolono hoʻolohe ʻia i kēia makani o ke kōaniani, ke ʻike mākou i kēia kahawai o Waiʻoli, ʻoliʻoli mau ai a ʻike i kēia mahealani, kēia mahina e puliki i kāu mea aloha, ʻo Hanalei ka pili moe. Ia aʻe kuʻu wahi moe, ia ai i ka nani o Mahealani. Ia aʻe kuʻu wahi moe, ia ai i ka nani o Mahealani. Kōaniani mai e ka moa e Pāʻolu i ke kula aʻo Waiʻoli Kōaniani mai e ka moa e Pāʻolu i ke kula aʻo Waiʻoli. ʻOliʻoli nō au e ʻike maka Ka hulili o ka wai no Kahaliko ʻOliʻoli nō au e ʻike maka Ka hulili o ka wai no Kaliko. He pua nō au i pani ʻia E ʻike i ka laʻi o Pilimoe He pua nō au i pani ʻia E ʻike i ka laʻi o Pilimoe. Haʻina ʻia mai ana ka puana Lua ʻole Hanalei i ka pō laʻi Haʻina. Ua ʻole hanalei i ka pō laʻi. Lua ʻole hanalei i ka pō laʻi. No Hanalei ka pili moe, no Manōkalanipō, ʻo Hanalei Waipā nō ia. E nā hoa ʻŌiwi TV, ʻaʻole nō e hele a mamao he hoʻomalolo iki, a ke hoʻi mai, he mau mele hou aku me Kalani Peʻa ma Mele Ma Ka Lihiwai. ʻAʻohe ʻulu e loaʻa i ka pōkole o ka lou. Mole ka puka lanakila i ke kahua paʻa pono. Should we schedule something afterwards to talk about the tourism conference? A no Kiliʻi, ua paʻa ia kahua ma ka Pūnana Leo nō. Pili ka poepoe i ka ʻāina haole me Hawaiʻi. ʻO ka Pūnana Leo, he kahua paʻa nō ia no ko Hawaiʻi mau alakaʻi o kēia mua aku. E kāinoa aku nō ma ʻAha Pūnana Leo Kiko org. E ʻohi ʻia ka ipu poli, Kuʻua i Kāne i ka ʻiu o nā moku. ʻOe ia e wahine pōʻai moku. E ola, e ola mau loa e, e, e. He mau alakaʻi, kiaʻi, a poʻe loea ko kēlā me kēia lāhui a puni ka honua. Keu aku ma Hawaiʻi. A na kēia poʻe mākau Hawaiʻi e hoʻōla a hoʻopaʻa hou i ke kahua o ka ʻike i kēia au. Are we hoʻāna ke? No ka pono o nā hanauna e hiki mai ana. E nānā aku iā Nā Loea The Masters, he pūkaʻina hou ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe 326. No Kahunani, no ʻOlaʻa, no Puna paia ala i ka hala. He nani nō kēia pua. Ua hiluhilu ke kani lehua Nonohi ka maka mai ʻOlaʻa Nani wale ʻoe Kahunani Nani wale ʻoe Kahunani. He nani nō kēia pua Ua pāwehi nō ia No Hilo kēia Pouhana lā. Nani wale ʻoe Kahunani. Nani wale ʻoe Kahunani. He mai, he mai, he mai, wahi a Lou Darling, Lulu ia haliʻa ke aloha e. He mai, he mai, haiamū e, e Tupolani e. Kau kehakeha kou inoa. He nani nō kēia pua Hilo ʻia pīkake lei aloha Ma ka hehia maka mai ʻOlaʻa Nani wale ʻoe. Nani wale ʻoe kahu nani. No kahu nani no Olaʻa, no Puna paia ʻala i ka hala, kaʻu mea aloha. Ooh, nahenahe nō. Mahalo nui iā ʻoe, Kalani. Mahalo. ʻOiai, ʻano ʻike wau no ka, ka manaʻo o kēia mele, e haʻi hou mai nō ʻoe, um, no wai nō hoʻi uh, kēia mele a ia mau ʻano. Well, aloha nui wau i koʻu mau kūpuna a pau. ʻO koʻu kupuna wahine hoʻokahi, ʻo ia ka mea hoʻokahi e ʻoniʻoni ana ma kēia honua kēia manawa. Oh, kaʻu mea aloha, kekahi o koʻu mau hoa punahele ma waho o koʻu māmā, koʻu pāpā, koʻu ʻohana. ʻO Kahunani kona inoa waena, ʻo Lū Kahu, no hoʻolohe ʻia ka huaʻōlelo Lulu or Lū, e Lū Darling. Um, ʻo ia kona inoa mua loa. ʻO kona inoa waena ʻo Kahunani. Um, kona inoa hope Hoʻomanawanui Majome, no hapa Hawaiʻi Pilipino ʻo ia. 87 ona makahiki, um, loaʻa ka maʻi poina iā ia. Oh, auē. Paʻakikī no ka mea ʻaʻole ʻo ia hoʻomanaʻo iaʻu. No laila, ua haku wau i kēia mele e hoʻohanohano iā ia. No kuʻu wā hoʻohaliʻa, aloha. Uē nui wau, ʻaʻole uē kūmākena. He kuʻi, he ka naʻau, he kaumaha ka maopopo ʻana i kēia, ʻo ka maʻi poina, he maʻi nō ia. ʻO ia hoʻi, ʻo ia. A ʻo ke mele, hiki ke mele ke ʻae iā ia e hoʻomanaʻo iaʻu. Oh, nani. No kekahi wā pōkole. Pōkole. Hoʻokahi, ʻelua kekona. Eia nō naʻe, ʻo ia ke kumu o nā mele, o ka, o ke oli ʻana, a hiki iā kākou, he lāʻau lapaʻau kēlā no kākou, no kuʻu tūtū. No laila, no Olaʻa ʻo ia kekahi, a mamake wau hoʻohanohano iā ia. Nui kuʻu aloha iā ia. Oh, he moʻopuna um, nani nō ʻoe. A puʻipuʻi. Kēlā kekahi. Akā, he makana aloha maoli nō ia no kēia tūtū aloha. ʻO kēia ka makuahine o kou makuahine. ʻAe, kū, ʻae. Wahine kūpaʻa wiwo ʻole, ʻo ia, ʻo ia ka luna hoʻokele ma ka ʻohana. Nāna nō hoʻoholo, he hilo ʻo ia. Nani. He ʻōhiʻa lehua ʻo ia a paʻakikī kēia no, a, a, ʻo ia ke kumu o kuʻu haku ʻana i ia mele hoʻokahi e hoʻohanohano iā ia me nā kūpuna a pau me ia ʻano maʻi. Yeah. Yeah, pēlā Mahalo nui, mahalo nui kou hoʻohana ʻana i kēlā makau o ka haku mele, a e walaʻau kāua no kēlā ma hope. E walaʻau nō no kēlā. Akā, i kēia manawa, e noi hou ana wau iā ʻoe e hoʻolauna i kekahi mele a ʻike pū wau loaʻa kekahi hoa kipa hou aku, no laila, e hoʻolauna ʻoe i ke mele a me kēia hoa, a e mele mai nō ʻoe. A he mele inoa aloha kēia, a inoa aloha ʻāina no Hilo, no ka poʻe o Hilo, a no no Paka Govea kekahi, a he mele kēia, a no Hilo. A mamake wau hoʻohanohano i ka poʻe ma Hilo, ka lehulehu ma laila, pēlā pū me kēia wahine, ʻo no Paka Govea ka hoa oʻu, a, a pili ʻo ia me, me Devin Kamealoha Forrest, no laila, ua haku mau i kēia mele ʻo He Lei Aloha no Hilo. A mamake wau e hoʻolauna i kēia mea hula, ʻo Kuʻu Manu kona inoa, mai ka hula hālau o Kamuela, ua eo ka lei o ka lanakila iā lākou ma Mele Manaka, ka, kēlā lei o ka lanakila, no laila, eia hoʻi, ʻo He Lei Aloha no Hilo i ka ua kani lehua. ʻAe. Aloha kākou, weli me ke aloha. Hīhīmanu. Hīhīmanu Hilo i kuʻu pua I ka pua lā ke kau i ka ʻōnohi Hia ai ka manaʻo i ke kiu Ka makani iwaiwa o ka ʻāina Hīhīmanu. Hīhīmanu Hilo i kuʻu pua I ka pua lā ke kau i ka ʻōnohi Hia ai ka manaʻo i ke kiu Ka makani iwaiwa o ka ʻāina Pulamahia! Pulamahia ka ua e kili I pili i ka poli a hemo ʻole He ʻole ou ma Lūlani lā e ʻAʻohe anu, ʻaʻohe maʻeʻele ʻEa, ʻeā, ʻeā, ʻeā. Ua pakele mai ka one i ka popoʻi mai o nā nalu. ʻAʻole nō e pau lilo ana i ke ahuwā o ka ʻāina. Ua pakele! Ua pakele mai ka one i ka popoʻi mai o nā nalu. ʻAʻole nō e pau lilo ana i ke ahuwā o ka ʻāina. Pūlamahia! Pūlamahia kāua he wili i pili i ka poli o ke poʻo. E ʻole au ma Lulani lā e, ʻaʻohe anu, ʻaʻohe maʻeʻele. ʻEā, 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 haʻina ka puana a i lohe ʻia kou inoa hanohano i ka ʻiuʻiu kalana o ia pua ʻo nā ʻūpaka i Taweki. Haʻina pau. Haʻina ka puana a i lohe ʻia kou inoa hanohano i ka ʻiuʻiu kalana o ia pua ʻo nā ʻūpaka i Taweki. Pūlamahia. Pūlamahia kāua he wili i pili i ka poli o ke poʻo. E ʻole au ma Lulani lā e, ʻaʻohe anu, ʻaʻohe maʻeʻele. ʻEā, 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 no Hilo Hanakahi. ʻEā, ʻeā. Chihoo! Ke nānā nei nō ʻoukou iā Mele Makalihiwai ma ka lihiwai nei o ka ʻElepulu, he hoʻomalolo iki a he mau mele hou aku. He ʻaʻaliʻi kū makani nō, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi. ʻOiai, na ke kumu i waele mua i ke ala ma hope lākou e ʻauamo ai. Ua lawa nā poʻohiwi, ua aʻo a ʻailolo, a kau aʻela i ka hano hāweo. E nānā mai nō iā ʻAʻaliʻi Kū Makani Continuing the Legacy ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe helu 326 a me ʻŌiwi Kiko TV. Inspired by the natural beauty of our ʻāina, providing over 100 species of native and Polynesian introduced plants, specializing in culturally and ecologically designed landscapes, Hui Ku Mauliola, transforming land back to ʻāina since 1999. Aloha hou mai e ka ʻohana ʻŌiwi TV a mahalo nui i kēia hoʻi hou ʻana mai me mākou ma ka lihiwai nei o Kaʻelepulu no kēia pukana kūikawā ʻo Mele Makalihiwai me ko mākou hoa kipa o kēia lā ʻo Kalani Peʻa. Aloha hou mai kāua. Welina e ke aloha i ka mea hoaloha i kuʻu mea aloha. Aloha. Me ka no laila, pua pani. Pani ʻia. No laila, kekahi mahele aku nei, ua ʻano hāpai wikiwiki wau no kēia mea ʻo ka makau haku mele. ʻOiai, he mea nui kēlā no kākou ka Hawaiʻi, a ʻike wau, loaʻa kou komo ʻana i loko o kēlā kou ʻimi ʻana i kēlā ʻano ʻike. A no laila, mamake ana wau iā ʻoe e ʻano wehewehe no kēlā kou komo ʻana ma kekahi ʻano he haumāna na ko kākou hoa pili loa ʻo Larry a me kona pili. Me iwi kani pili. ʻO ia hoʻi. A me ka pili o kēlā i ke mele hope āu e hīmeni ana i kēia lā. Pololei, um, aia wau ma ka papa 11 ma ke kula o Nāwahī, ma ʻōpiopio, ʻaʻole wau kanaka makua, um, ʻaʻole wau i hoʻokanaka makua. ʻAe, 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 ʻae. He ʻōpio, he ʻōpio, a ua makemake wau e kāinoa ma ka papa haku mele. Oh, maikaʻi. Me, me Kumu Lale Kimura, ua ʻāpono ʻo ia. Maikaʻi. Kāinoa wau ʻimi ʻekolu ʻai mai kēlā papa. Hele wau i kēlā papa aia ʻo Pelehonua ma laila me Kekoa ma laila, ʻo wau ka muli loa. A ua haku wau i kekahi mele e hoʻohanohano i koʻu makuahine, ʻo Puanani. A ua loaʻa kekahi mau hihia ma kona ola, ua mamake wau hoʻohanohano iā ia, hoʻohālikelike iā ia i ka wao akua, i kēlā akua wahine hoʻi ʻo Poliʻahu ma Maunakea. Nani. A ua haku wau i ia mele ma loko o nā ʻumi minuke, ma hope o ka inu kope ʻana. A, a laila, ua, ua hāʻawi kaha ʻia kekahi. ʻAe. Um, a pehea kēlā kaha? Ua hāʻawi ʻo ʻAnakala Lale iaʻu i ka se, no ka mea, ʻaʻole, ʻAwe. ʻaʻole wau hele pinepine i ka papa, ʻo ia ke kumu. Pono e hele i ka papa. Pono e hele i ka papa, pono wau mālama i koʻu kuleana. A ma hope o ka eo ʻana i kēia lei o ka lanakila o ke Grammy mua loa, ʻAe. a ma, ma kēia sēdē ʻo ʻEwalea, aia kēia, ua, ua hoʻopaʻa ʻia kēia mele ma kēia sēdē. Ua ʻike wau iā ia ma, ma ke kaona ma Honolulu, pūliki wau iā ʻAnakala Lale, haʻi mai, E, no laila, he aha kaʻu kaha kēia manawa? Mau nō ka se, ʻōlelo ʻo ia, Be lawe. Oh, mahalo nui. A lawe paha. Mahalo nui. Ma hope, haʻalele, akā pūliki wau iā ia, no ka mea, pono kākou e hoʻomau, e aʻo, e hoʻonui ʻike, ma loko nō o ka hoʻohana ʻana i ia mau mākau, kēia mau meiwi hoʻi, o ke ʻano o ka haku mele ʻana. Ua nui ʻino ke aloha ma kēlā papa, ua aʻo wau i nā ʻano mea like ʻole, hele i nā wahi pana, hāhā kuʻu lima. Yeah, yeah. ʻImi nā ʻano mea like ʻole, nā kumu waiwai, aʻo i nā ʻano makani, inoa makani, inoa ua, nā mea a pau, ua, ua ola, a ua, ua komo ka ʻiʻini a me ke aloha e haku i mau mele, mele aloha, ʻāina, mele inoa kanaka, um, a ʻo kēia mele ʻo Poliʻahu, ke mele i hīmeni ʻia ma Mele Manaka, kuʻu manawa mua loa ma Mele Manaka. Maikaʻi, maikaʻi loa. Mahalo nui um, kou ʻimi ʻana i ka hana me kēlā, ka hoʻōla nō hoʻi i kēlā mea nui iā kākou ka Hawaiʻi kēia haku mele ʻana. A no laila, ʻike wau he hoa hoʻokipa hou aku kā kāua i kēia lā, no laila, e hoʻolauna ʻoe iā ia, a laila e mele mai nō. Mahalo e ke hoa. Eia hoʻi, kēia wahine keu a ka uʻi, ulumāhiehie, nui kona pilina me kona makuahine, ʻo Alyssa Kaʻimilani Daubert kēia, a ua lanakila ʻo ia i ke kūlana ʻelima ma kēia hoʻokūkū Me Ke Aloha Hula ma lalo hoʻi o ka malu o ka hula hālau o Kamuela, nā kumu hula, Kauʻi Kamanaʻo me Kunewa Mook, a ua hīmeni wau i ia mele hoʻokahi ma kēlā pō, kēlā pō Pōʻahā. No laila, eia hoʻi, he mele kēia no nā makuahine a pau e aloha mau ai i kāu mau keiki, no nā kūpuna a pau. ʻO ʻoe ʻo Poliʻahu, ke kapa hau ʻana. Mauna Kea. Mauna Kea kilakila ke ua o ka uʻi. Luhi ʻehu ka makua o Kuʻulani. Poliʻahu ka wahine kapa hau anu. Pumehana ka wahine e ʻapo mai e. E ʻapo mai e. Mauna Kea kilakila ke ua ka uʻi. Luhi ʻehu ka makua o Kuʻulani. Poliʻahu ka wahine kapa hau anu. Pumehana ka wahine e ʻapo mai e. Hiʻi mai ke kuahiwi i ka moena hao. Pōʻai nā hale a puni ka mokuna. Ua kani a ʻuʻina a mauna ʻia. Ea nō i pono nō ke pūlama mau e. Pūlama mau e. Hiʻi mai ke kuahiwi i ka moena hao. Pōʻai nā hale a puni ka makua. Ua kani a ʻuʻina a mauna ʻia. Ea nō i pono nō e pūlama mau e. Pūlama mau e. E ō mai, Poliʻahu e noho nani mai. Poliʻahu. Oʻahu ka moku aʻo Kūlani. Mauna Kea kilakila keu a ka uʻi. Luhi ʻehu ka moku aʻo Kūlani. E ō mai, Poliʻahu e nohonani mai. Poliʻahu ka moku aʻo Kūlani. Mauna Kea kilakila keu a ka uʻi. Luhi ʻehu ka moku aʻo Kūlani. Luhi ʻehu ka moku aʻo Kūlani. Yeah. Mama. Ooh, nahenahe nō e ka ʻohana. Mahalo nui i kēia launa hou ʻana mai no kēia pukana o Mele Ma Ka Lihiwai me kēia hoa kipa He hoa kamaʻāina, he hoa kūpaʻa nō hoʻi i ka hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi, a he puʻukani nui o ke kalena a me ka haku mele ʻo Kalani Peʻa. Mahalo hou iā ʻoe. Aia wau me Amy Kalili! ʻO Amy mahalo. Mahalo hou iā ʻoe. Iā ʻoukou kekahi, Mark Nalei me ʻAiau. Mahalo nui ka hele ʻana mai, ka launa ʻana mai. ʻO ia hoʻi, mahalo hoʻi iā ʻoe, Kalani. A no laila, he noi kēia e mele mai hoʻokahi hou mele no ka pani kūpono ʻia o kēia pukana. No Kailua, no Oʻahu, eia hoʻi, ʻae. No ʻaneʻi ko kākou pono i nā kini o ka ʻāina. E Likia e ʻoni a paʻa, e nā kini e ʻoni a paʻa, e nā wahī e ʻoni a paʻa, e nā mokupuni e ʻoni a paʻa. E nā kini o ka ʻāina e ala mai. E nā mamo o Hawaiʻi nei e ala mai. A i mua e nā pōkiʻi, a i nui ka wai ʻawaʻawa, a e mau ka lanakila e, e nā kini o ka ʻāina, e nā mamo o Hawaiʻi nei e ala mai. A e ala pū. I ka lawe. Lawe a lilo. I ka pono. Pono a mau. Paio nō ka pono e, e nā kini o ka ʻāina. I ka lawe. Lawe a lilo. I ka pono. Pono a mau. Ua mau ke ao o ka ʻāina i ka pono. Ua mau ke ao o ka ʻāina i ka pono. E nā Mokupuni o Hawaiʻi nei e ala mai. E nā mano kini a lehu e ala mai. Mai Hawaiʻi o Keawe a Kauaʻi o Mano Kalani ʻonipaʻa mau, ʻonipaʻa mau. E nā mokupuni o Hawaiʻi nei, e nā mano kini a lehu e ala mai. I ka lawe, i ka pono, paio nō ka pono e, e nā kini o ka ʻāina i ka lawe, i ka pono, ua mau ke ao o ka ʻāina i ka pono, ua mau ke ao o ka ʻāina i ka pono. I ka lawe, Lawe a lilo. I ka pono, Pono a mau. Paio nō ka pono e, e nā kini o ka ʻāina. I ka lawe, Lawe a lilo. I ka pono, Pono a mau. Ua mau ke ao o ka ʻāina i ka pono. Ua mau ke ao o ka ʻāina i ka pono. Ua mau ke ao o ka ʻāina i ka pono. E nā kini o ka ʻāina, aloha ma ʻŌiwi TV. Aloha!